еліміздің өркендеуі үшін, Қазақстанымыздың алдыңғы қатардағы мемлекет болу үшін барлығымызда еңбек етейік. Сол еңбегіміздің жемісін көрейік, жемісін көрсетейік. Және де өзіміздің өмірімізде болып атқан жемқорлыққа жол бермейік. Егер де ондай дүниелерді тіпті көріп атсақ, шынында да қарсы тұрайық. Барлығымыз бірге жемқорлықпенен күресейік. Біз сонда ғана еліміз өркендеп, мемлекетіміз күннен күнге алға басып, өзіміз де, ұрпағымыз да жақсы өмір сүреміз.